Sobat Bonbon. Jadi kali ini Mimi punya rekomendasi nih, chest freezer dari GEA. Untuk tipenya di AB-108R. Nih, kapasitasnya di 100 liter ya teman-teman. Dan juga untuk chest freezer ini tidak jadi dia nggak menggunakan aluminium, dia menggunakan fiber ya. Jadi lebih sedikit bunga esnya. Keren banget. Jadi sudah ada lapisannya lagi ya teman-teman. Dan juga sudah free tray-nya satu. Jadi kalian nggak perlu beli-beli lagi tray-nya. Nih ada buku garansi dan juga buku petunjuk ya. Sudah dilengkapi dengan kunci dan gagang pintunya. Wah, keren banget. Dan yang lebih istimewanya, untuk chest freezer ini sudah ada rodanya loh teman-teman. Keren banget kan? Kalian gak percaya nih, tuh rodanya ada kan? Wah, keren banget. Untuk garansinya dia di 5 tahun kompresor dan 1 tahun servis spare part ya teman-teman. Untuk chest freezer ini juga dia sudah ramah lingkungan loh teman-teman, karena dia sudah menggunakan R600. Jadi buat kalian gak perlu ragu lagi kalau misalkan cari freezer yang kapasitasnya 100 liter, hemat daya listrik dan juga lebih ramah lingkungan, pilih aja dari GEA karena harganya murah banget, di 2 jutaan aja udah dapat chest freezer yang keren banget. Ada rodanya, kuatnya rendah dan juga garansi resmi, barang ori, kualitasnya jempol banget, harga terjangkau. Kalian pilihnya beli di Bonbon Elektronik karena harganya bener-bener murah banget. Banyak cashback, banyak potongan harga, dan banyak gratis ongkir. Yuk buruan langsung dikepoin di Bonbon Elektronik. Bye bye. Wah.